Najbliższa noc przyniesie przeważnie pochmurną i deszczową aurę, ale też wysokie temperatury. Termometry wskażą 7 stopni na południu, 6 w Wielkopolsce, 4 na Pomorzu i 3 stopnie na północnym wschodzie. Przejaśni się tylko w Poznaniu, Koszalinie i Szczecinie. W pozostałych regionach deszczowo. W całym kraju wiatr będzie porywisty, na Pomorzu osiągnie nawet do 80 km na godzinę. Sobota w Europie przyniesie słoneczną aurę w Oslo, Zagrzebiu, Rzymie i Atenach. Na wschodzie pojawią się opady śniegu i deszczu ze śniegiem, a mieszkańcy Berlina, Londynu i Wysp Brytyjskich mogą spodziewać się opadów deszczu. Temperatura maksymalna wyniesie 3 stopnie w Skandynawii, 11 w Pradze i 19 w Atenach. Sobota z przewagą opadów deszczu i deszczu ze śniegiem oraz przejaśnieniami w Gdańsku. Na termometrach zanotujemy aż 11 stopni na Dolnym Śląsku, 10 na ziemi lubuskiej, od 6 do 7 stopni w centrum i 5 na Podlasiu. Wiatr będzie porywisty, na północnych i wschodnich krańcach powieje z prędkością do 90 km na godzinę. Niedziela będzie pochmurna z przewagą opadów deszczu i deszczu ze śniegiem. Temperatura maksymalna wyniesie 10 stopni na Śląsku, 5 na Pomorzu i 2 w centrum. Poniedziałek w całym kraju przyniesie opady deszczu ze śniegiem, na północnym wschodzie opady śniegu. Temperatury w granicach 3 do 7 stopni. We wtorek temperatury wzrosną do 12 stopni na Śląsku, do 10 na Pomorzu. W całym kraju utrzyma się deszczowa aura.